Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó añárar Rohingya zati bái boináin? Acá gorír beggún bála asó bóli. Alhamdulillah, añáráre yó asé Allah taala bála raikké. Aziya hás gorí Romzan Córifor mazé, Romzan Córifor Romzanoré lot faiyóre añára beggúne kodor gorí faribólla bóliyóre toufik nosib formok. Tar hás goríyóre asé ekkán hotá hoitó mone hoór, Bangladecór bairal óiye bicí añárar asé Háfez Ataullah sáb gereftar óiye de yían. Toi zedúkkun añárar Rohingya bái boináin ókkol asé kemfor mazé óite, baire óite, añára beggúne asé tañílla kessú dua háir gorí. Te ar asé Bangladecór hókumotor hañsé añára kessú abas ókkol di. Te zedúkkun Bangladecór hókumotor prodán ókkol asé, zedún dai dhoóñr ókkol asé, beggúnor hañsé añára ekkán rikuwes gorí ar Bangladecór pablikor hañsé. Te añárar ARSA r zimmadar ókkol, zedúkkun sáñti ókkol dóra háiye, beggún de asé mani ki bóle tará rihái gorí dibolla. Te añára de asé Bangladec loiyóre honókkan ducmoni nái. Añára Bangladecór bái boináin loiyóre añára honókkan ducmoni nái. Toi óito fare añárar commander in chief kessú biyaram óiye, dabai ocúd goríbolla bóli hoiyóre Bangladecór mazé giyé. Toi kessú añárar de asé bái boináin ókkol, ar ARSA r de asé naforot goré de endilla hodún bái boináin ókkol asé. Toi óito fare de asé tarár kessú gollotor zoriya de asé añárar Háfez Ataullah sáb dóra foijjé de yíanor mazé. Toi Allah taala de asé ze tará goijjé hítararé de asé hedayet douk. Toi tarálla dua háir gorír. Toi zedúkkun añárar bái boináin ókkol asé, añára beggún de asé Bangladecór hókumotor hañsé añára beca beci goríyóre, hát zor goríyóre, añára rikuwes gorí, taráre de asé zoldi tú zoldi rihái gorí dibolla. Toi Bangladecór hókumotor de asé ekkán hotá hoó zar, kiyán hoilé, zibá añárar freedom fighter, ARSA commander in chief Háfez Ataullah sáb dóra háiye. Híba dóra honór zoriya añára zedúkkun Rohingya ókkol Bormár mazé ehóno asé, hítarar uore de asé aró muúmikká kessú endilla de asé borbadi ókkol ait fare, azab ókkol ait fare. Kiyólla hoilé añárar ARSA r commander ókkol Bormár mazé accíl bóliyóre de asé añára etodin foijjonto táki faijjílam. Toi sár mettú dehá zadde ítara, zetará Mog bagi ókkol asé, Bormár hókumot ókkol, zalem ókkol asé, ítara añáráre dinottú dine céc gorí felaibó, añáráre hótom gorí felaibó. Toi acá gorír onorá añárar borbadire nosaibá bóli, añárar de asé kessú báiyain ókkol, sáñti báiyain ókkol dóra háiye de ítararé onorá sári diba bóli. Toi onorár decór mazé tará aiccé de kessú dabai ocúd goríbolla óito fare, óito fare de asé onorár kessú mocora ácara loiyóre onorá dhaikkó de endilla óit fare. Toi yían toi onorá zano becók. Toi onorá ítararé zoldittú zoldi sári diba bóli añárar zedúkkun Rohingya koum ókkol asé beggúne de acá de ummid gorér. Onorá zodi taráre bon gorí rakó de óite gile, zedúkkun Bormár bútore Rohingya ókkol asé, ítararé bosór edde nolagibó fúrai felaité Bormár hókumotottí de, Bormár Mog bagi ókkol, terrorist ókkolottí. Te hás gorí añárar zin niki Rohingya freedom fighter asé, ítara honó terrorist no. Ítara honó hóraf manúic no, nizor koumor hókolla bóliyóre, nizor zobinolla bóliyóre, nizor cómbotolla bóliyóre de asé ítara tíaiyé de. Índilla hodún tará manúic. Te aziya tará asé bóliyóre añára etodin foijjonto Bormár mazé táit faijjí de. Ítara zodi no tákito, añárar yar bout age de asé, mani ki bóli, Bormár hókumote añárare céc gorí di felaito, añárare Bormár e Mog bagi tará añárare céc gorí di felaito. Toi onorá bicí bála gorí hoói faro, añárattún faro, Bormár hókumot hondilla terrorist de yían, e Bormár Mog bagi hondilla hótornak terrorist de yían. Te añárar gura gura masum bacca ókkol, añárar de asé bái boináin ókkol, añárar boináin ókkolore rep gorí goríyore, endilla goríyore oinor mazé zali di diyore mari felaiyé de, onorá beggún bála gorí hoói faro. Te hotá bóli añárar zeduggún e bái boináin ókkol asé, hítarar uzu onorá saiyóre, onorá tarare dase joldittú joldi sári diba bóli acá gorír. Hás gorí añára onorár hañsé hát zur goríyóre maf sair. Añárar zodi honókkan gollot óiye de óito gileyó añárare gollotor uzu nosaiyóre onorá añárar zeduggún fura Ruáingga ókkol asé beggúlunore íkka saiyóre onorá dase tarare sári diba bóli añára acá gorír. Kessú añárar Ruáinggar bútore yó zalem ókkol asé, Mog bagir loiyóre dase miliyóre ham goríbo bóli hoiyóre dase añárar Ruáingga koumoré dase beggúlunore tofá gorí féledde. Te tará dase nizor fucáre dhoóñr bóli buzíyore nizor koumoré dase hótom gorí féledde endilla hodún kessú manúic ókkol asé. Toi hítarar híkka onorá díyan nodiyóre kessú añárar Ruáingga mozulum ókkolor híkka saiyóre e añárar commander in chief Abu Ammar Jununire dase onorá rihái goríba bóli añára acá de ummid gorír. Toi onorá loiyóre hítara añárar zibá ARSAr fighter ókkol asé, hítara onorá loi yar age yó honókkan gobdari goijjé de nái, yó goijjé, gorédde nái, ARSAr mottí yó goríbo de nái. E hotá loi bóliyóre onorá bála goríyóre dase hoóit faro. Toi tarár kessú muhálek manúic ókkol asé de, e hítarar zoriya fura koumor bútore dase naforot ókkol foida ódde. Yahá tok ke Bangladecót mazé e ek mac age e miting goríyóre añára dase, ARSA, ARSU, Islami Mas, ARA, añára beggúlun uggúa óiyi bóli hoi, añára beggúlun dase ek óiyi bóli hoiyóre dase, Bormar hókumot loiyóre dase añára larái goríyum en hoiyóre dase, foijjonto tarár dase ARSAre hótom gorí féla bóliyóre gil plan goríyóre. Uggúa óiye bóli hoiyóre. Te onorá becók bála gorí hoóit faro. Tarfore yó ARSAye taráre ducmon bóliyóre mani nóolo. Ítara añárar báiyain, ítarare añáráttu lagibóu. Héndilla hámica kuwát accíl de añárar fúañti tuáñra onorá aiyóre ham goró gái. Hámica Abu Ammare dase dawot ókkol dil. Te Bangladecór mazé bibinno keraim ókkol goríyóre dase ARSAr fiçór uore tulí de, ARSAre bazai de. ARSA toó asé de Bormar bútore, jongolor bútore. ARSA honódin Bangladecór mazé nuaiyé. Tarár honóggua manúic dase laráin mazé honókkan duk faiyé, honó ocúk óiye Bangladecór mazé dabai ocúd goríbolla éndilla ailé éndilla aiyé de. Te Bangladecór mazé honóggua Bangladecór gerami estaniya báiyaindóre tará honókkan zulúm goijjé de éndilla toó honó kiccú nái. Oinno oinno guruf ókkol bicí asé kemfot mazé. E hítara dase keraim ókkol goríyóre, héndilla manúic ókkol maçal goríyóre, ARSAr fiçór uore tulí diyé de héndilla becá bicí rekod ókkol asé. Te ARSA toó Bangladecór mazé táke de noó, ARSA toó Bormár mazé táke de. Te ARSAr ze honóggua manúic dase éilla biyaramollá, dabai ocúd goríbolla, sikiccá goríbolla Bangladecór ailé héndilla aiyé de. Honóggua manúic laráit mazé duk faiyé, éilla guli foijjé. Te híinollá bóliyóre Bangladecór mazé ailé aiyé de. Te tarár ma baf asé, tarár bái boináin asé, ítararé saibólla éndilla ailé aiyé de. Te añára yó hás gorí acá gorír, Bangladecór hókumotor uore añára acá gorír, añárar ARSAr zimmadar ókkolóre joldittú joldi eri diba bóli. Te fura Ruáingga koume dase acá gorér, onorá dase taráre sári diba bóliyóre. Te hás gorí añára Bangladecór hókumotoré becá bicí cúkuriya gorír, ageu cúkuriya goijjí, ehóno dase onorállai becá bicí cúkuriya ar dua. Te please, onoráttu añára hát zur goríyóre maf sair. Añárar Abu Ammaroré dase onorá toratorittú toratori sári diba bóli. Fura koumor uzu saiyóre onorá. Ruáingga koumor gura gura masum ókkol, cicu ókkoloré dase borbad gorí félai de, híinoré ki uzu saiyóre onorá sári diba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.